damos glória, Senhor. Te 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 damos glória. Te damos glória. Pai, obrigado, Pai. Hoje não jogo a nhaga Jesus Cristo. E quase deixa a pinhanga, já uma canzela, deixa e quase. Ni jogo uma cachona, quase deixa. Ni hanyaka Jesus Cristo, ni vana va mina, ni muti wa mina, hinkwaxo leyi ni vana va mina lava dyondzaka xikola ni lava nge ku kona la kusuhana va ha dyondzelo mindzisi. Obrigado Pai, obrigado Jesus, obrigado Pai, na ku khensa kokonkama tshama ku va na mina hinkwayo minkama ngopfu u ni lwelile hinkwayo minkama swoswo ni dya ku huma hinkwaxo ku ri swa minceka ni magandela ni hanyaka Jesus Kristo va va na mixoxo ku sunguleni ni dya ku hanyaka Jesus Kristo kusuka la ka xoxo. Bem-vindo aos nossos canais de transmissões. Para não perder o impacto do que Deus tem feito no ministério, subscreva-se no YouTube, Apóstolo Honório Cutani, e ative o sino das notificações. No Facebook, Igreja Ministerial Nações para Cristo, Kingdom TV e a página Honório Cutani. Dê um like nas páginas, siga e compartilhe para que possamos alcançar mais almas para Cristo. Fique ligado a tudo o que Deus tem feito neste ministério. Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente.